Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Anekajātisaṃsāraṃ saṃsāpisaṃ anibbisaṃ, gahaṃ gavesanto dukkhasāti punappunaṃ. Gahakāraṃ tiṭṭhoti punāge anāgati, sabbadevadukkhapaggāhaguṇaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhaṇaṃ kataṃ cittaṃ taṇhā na khayamissakā. Anekajātisaṃsāraṃ saṃsāpisaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhasāti punappunaṃ. Gahakāraṃ tiṭṭhoti punāge anāgati, sabbadevadukkhapaggāhaguṇaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhaṇaṃ kataṃ cittaṃ taṇhā na khayamissakā. Anekajātisaṃsāraṃ saṃsāpisaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhasāti punappunaṃ. Gahakāraṃ tiṭṭhoti punāge anāgati, sabbadevadukkhapaggāhaguṇaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhaṇaṃ kataṃ cittaṃ taṇhā na khayamissakā. Idamasmiṃ sare idaṃ hoti, imassa niyodā idaṃ niyussati. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanaṃ, vedanapaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavaṃ, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassā upāyāsā saṃhoti. Evametassa kevalaṃ tassa dukkhakhandhassa samudayo hoti. Yadā ve pātubhoti tamathāpino siyāno brāhmaṇassa aṭṭhassa gaṅgā vappayanti sabbā yato pajānāti sahetudhammaṃ. Idamasmiṃ assati idaṃ na hoti, imassa niyodā idaṃ niyussati. Yadidaṃ avijjāniyodā saṅkhāraniyodo, saṅkhāraniyodā viññāṇaniyodo, viññāṇaniyodā nāmarūpaniyodo, nāmarūpaniyodā saḷāyatananiyodo, saḷāyatananiyodā phassaniyodo, phassaniyodā vedanāniyodo, vedanāniyodā taṇhāniyodo, taṇhāniyodā upādānaniyodo, upādānaniyodā bhavaniyodo, bhavaniyodā jātiniyodo, jātiniyodā jarāmaraṇasokaparidevadukkhadomanassā upāyāsā niyussati. Evametassa kevalaṃ tassa dukkhakhandhassa niyodo hoti. Yadā ve pātubhoti tamathāpino siyāno brāhmaṇassa aṭṭhassa gaṅgā vappayanti sabbā yato khayapaccayānaṃ aveti. Idamasmiṃ sati idaṃ hoti, imassa uppādā idaṃ uppajjati. Imasmiṃ assati idaṃ na hoti, imassa niyodā idaṃ niyussati. Yadidaṃ avijjāniyodā avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavaṃ, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇasokaparidevadukkhadomanassupāyāsā Dukkhadomanassā sūpaharattā sammodī. Avijjāya dveva asesā virāganirodhā saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇasokaparidevadukkhadomanassasūpaharattā nirujjhati. Evampi tassa kevalassa dukkhakhandhassa nirodho hoti. Yathā ve pātubhoti dhammaṭṭhāpino seyyathāno brāhmaṇassa vituparam tiṭṭhati mārasenā suriyopaddavamaṇḍalikhaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, pacchāttapaccayo, aññamaññapaccayo, nissarapaccayo, upanissarapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Anekajātisaṃsāraṃ saṃsāvitaṃ anibbidaṃ, gahaṃ gavesanto dukkhassa hoti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhosi punāgeyya na gahasi, sabba te phāsukapakā gahaguṇaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhataṃ kataṃ cittaṃ tattha na khayamissakā. Anekajātisaṃsāraṃ saṃsāvitaṃ anibbidaṃ, gahakāraka gavesanto dukkhassa hoti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhosi punāgeyya na gahasi, sabba te phāsukapakā gahaguṇaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhataṃ kataṃ cittaṃ tattha na khayamissakā. Anekajātisaṃsāraṃ saṃsāvitaṃ anibbidaṃ, gahakāraka gavesanto dukkhassa hoti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhosi punāgeyya na gahasi, sabba te phāsukapakā gahaguṇaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhataṃ kataṃ cittaṃ tattha na khayamissakā. Idamasmiṃ sati idaṃ hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, Upādānapaccayā bhava, bhavapacayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇa sokaparidevadukkhadomanassā dupājātā sambhavoti. Evametassa kevalassa dukkhakhandhassa samudayo hoti. Yathāve pātubhavoti dhammā atthāpino jiyāno brāhmaṇassa atthassa gaṅgā vappayanti sabbā yato pajānāti sahetudhammaṃ. Idamasmiṃ assati idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ vijjānirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇasokaparidevadukkhadomanassā dupājātā nirujjhati. Evametassa kevalassa dukkhakhandhassa nirodho hoti. Yathāve pātubhavoti dhammā atthāpino jiyāno brāhmaṇassa atthassa gaṅgā vappayanti sabbā yato khayapaccayā na āveti. Idamasmiṃ sati idaṃ hoti, imassa sūpatā idaṃ uppajjati. Imasmiṃ assati idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ vijjānirodhā vijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavaṃ, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇasokaparidevadukkhadomanassā dupājātā sambhavoti. Avijjā dveva asesā virāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇasokaparidevadukkhadomanassā dupājātā nirujjhati. Evametassa kevalassa dukkhakhandhassa nirodho hoti. Yathāve pātubhavoti dhammā atthāpino jiyāno brāhmaṇassa vītūparaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ sūriyopasavamaṇalikhaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissarapaccayo, upanissarapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Jiyāno bodhiyā mūle saccānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Anekajātisaṃsāraṃ saṃsāvitaṃ anibbidaṃ, gahaṃ gavesanto dukkhasāti punappunaṃ. Gahaṃ tiṭṭhoti punāge anāgati, sabbadevadukkhapaggāhaguṇaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkharakataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Anekajātisaṃsāraṃ saṃsāvitaṃ anibbidaṃ, gahaṃ gavesanto dukkhasāti punappunaṃ. Gahaṃ tiṭṭhoti punāge anāgati, sabbadevadukkhapaggāhaguṇaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkharakataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Anekajātisaṃsāraṃ saṃsāvitaṃ anibbidaṃ, gahaṃ gavesanto dukkhasāti punappunaṃ. Gahaṃ tiṭṭhoti punāge anāgati, sabbadevadukkhapaggāhaguṇaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkharakataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Idamasmiṃ sare idaṃ hoti, imassa niyodā idaṃ niyussati. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavaṃ, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā saṃhoti. Evametassa kevalam tassa dukkhakaṃ tassa samudayo hoti. Yadā ve pātubhoti tamathāpino siyāno brāhmaṇassa aṭṭhassa gaṅgavappaṇi sabbā yato pajānāti sahetudhammaṃ. Idamasmiṃ assati idaṃ na hoti, imassa niyodā idaṃ niyussati. Yadidaṃ avijjāniyodā saṅkhāraniyodo, saṅkhāraniyodā viññāṇaniyodo, viññāṇaniyodā nāmarūpaniyodo, nāmarūpaniyodā saḷāyatananiyodo, saḷāyatananiyodā phassaniyodo, phassaniyodā vedanāniyodo, vedanāniyodā taṇhāniyodo, taṇhāniyodā upādānaniyodo, upādānaniyodā bhavaniyodo, bhavaniyodā jātiniyodo, jātiniyodā jarāmaraṇasokaparidevadukkhadomanassupāyāsā niyussati. Evametassa kevalam tassa dukkhakaṃ tassa niyodo hoti. Yadā ve pātubhoti tamathāpino siyāno brāhmaṇassa aṭṭhassa gaṅgavappaṇi sabbā yato khayapaccayānaṃ aveti. Idamasmiṃ sati idaṃ hoti, imassa subbadā idaṃ uppajjati. Imasmiṃ assati idaṃ na hoti, imassa niyodā idaṃ niyussati. Yadidaṃ avijjāniyodā avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavaṃ, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇasokaparidevadukkhadomanassupāyāsā saṃhoti. Avijjā dveva atītā virāganirodha saṅkhāranirodho saṅkhāranirodho viññāṇanirodho viññāṇanirodho nāmarūpanirodho nāmarūpanirodho saḷāyatananirodho saḷāyatananirodho phassanirodho phassanirodho vedanānirodho vedanānirodho taṇhānirodho taṇhānirodho upādānanirodho upādānanirodho bhavanirodho bhavanirodho jātinirodho jātinirodho jarāmaraṇasokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhati. Evampi tassa kevalassa dukkhakhandhassa nirodho hoti. Yadā ve pātubhavoti dhammaṭṭhāpino seyyathāno brāhmaṇassa vituparam tiṭṭhati mārasenā suriyopaddavamattalekhā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, pacchātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissarapaccayo, upanissarapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Seyyathāno bodhiyā mūle saccānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu.